Nyob zoo na tsoom phooj ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, cov nkauj cov muam cov dab laug neej tsa txhua leej txhua tus. Kuv ib tsoom me phooj ywg, tshwj xeeb tshaj plaws yog cov txheeb ze yus na, uas nej yog tus tsis paub tsis nyiam los kuj tsis ua li cas na yog, tab sis kuj muaj yus tej phooj ywg ob peb leeg thiab lawv kuj nug nug tias wb mus rau qhov twg qhov twg kom wb qhia no ces kuv kuj yuav qhia rau nej hais tias tam sim no ces tuaj txog ntawm qhov chaw nqis khoom na yom, tuaj txog qhov chaw nqis khoom lawm tab sis ntawm no no ces yog lawv ib qho chaw ua si zoo nkauj tas zog na. Ces kuv yuav coj nej mus saib na, vim tias tsheb nyob tom no yog tsheb nyob tom no tseem tsis tau nqis khoom na, tseem tsis tau nqis khoom lawm, ib pliag tso mam li nqis khoom, txog moos tso mam nqis na. Txog moos mam li nqis khoom os tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zam txim pub kuv thiab, hnub no kuv muaj mob caj pas na. Kuv mob caj pas ces kuv tsis zoo hais lus kiag li. Kuv lam tso tej no nej saib los nej zam txim pub kuv thiab os. Hnub no kuv kuj tuaj txog ntawm Vias ntawm no na, zoo nkauj tshaj plaws na. Tej me kab me noog los quaj zom zaws, zoo nkauj tas zog na. Qhov no lawv kuj cog paj ua si. Qhov no mas zoo ua si kawg, nyob tau tsis ncho pa thiab nyob tau huab cua txias txias, yam muaj cov ntoo loj loj no huab cua txias tshaj plaws. Yog tias saib li no ces yeej khwv li nyob rau sab teb chaws Amelikas ntag na. Rau qhov tias lawv yeej cog nyom ntsuab xiab no li qhov nej pom no zoo nkauj twb tsis ncho pa li, nyob tau huab cua txias tshaj plaws. Ntsia tej hav zoov thiab tej no ces yeej zoo ib yam li txawv teb chaws thiab xwb na, zoo nkauj kawg li. Vim tias zaum no yog thawj zaug kuv tuaj pom thaj chaw zoo nkauj tsis ncho pa thiab nyob tau huab cua txias txias tas zog na, nyob tau kaj siab na ntawm no na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ob peb hnub no nej ua dab tsi lawm os? Nej puas nyob qab nyob zoo txhua leej txhua tus thiab os? Kuj muaj cov viv ncaus nej nyob rau sab Luam Phaj Npas nej kuj tias yog mus ua dab tsi dab tsi thiab mus nyob rau qhov twg lawm na yom. Ces yog li ntawd kuv tuaj nqis khoom nyob rau hauv Vias no ces kuv kuj thaij thaij tsom tsom rau nej saib na. Tam sim no ces wb thauj av ci thauj khoom tuaj mus rau npaum li xav lawv yom, wb tab tom tuaj txog ntawm lawv lub ngas xi mas no na yom, zoo nkauj na. Lawv lub hoo ngas xi mas nyob rov qab rau sab pem no na, tab sis lawv uas cog tau tej vaj no ua tej chaw zoo nkauj no nyob ua si, zoo nkauj tshaj plaws na, zoo nkauj tiag tiag li. Ob peb hnub no ces tshav ntuj kub kub yom, thaum sawv ntxov thiaj zoo li no xwb, thaum tshav kub ces yeej tsis pom tej nroj ntsuab li na. Nyob zoo kuv cov me viv ncaus na, kuv hais rau nej tias peb neej nyob thaum hluas ces sawv daws kuj nyob nyob ua ke thiab os, tab sis nim no laus ces nyias mus nyob nyias ib lub zos, nyias mus nyob nyias ib lub kheem ib lub moos ces tsis sib ntsib tsis sib pom li na. Nyob txawv nroog txawv moos lawm ces yog sib ntsib thiab sib pom xov tooj xwb os. Nej txhua leej txhua tus nej kuj nug nug wb thiab yom, tab sis kuv twb tsis tau khoom los tsom rau nej saib thiab. Ces ib ntsis yog tias nqis khoom tej saib pom kuv pom tha no los kuv ho mam yees yees rau nej saib na. Kuv tuaj txog ntawm lawv thaj chaw no zoo nkauj heev li ces kuv thiaj li lam yees me ntsis no rau nej saib xwb, vim kuv nyiam heev na yom. Kuv tuaj txog mas nyom ntsuab xiab li no xwb mas ntxim tias tsis lo av, yus nyob tau kaj siab lug na yom, ces nyob tau txias txias zoo nkauj tas zog li no na. Ces kuv thiaj li lam yees rau nej saib xwb, zam txim pub kuv thiab. Yog tias ib ntsis pais nqis khoom yog tias kuv tha los kuv yeej tseem yuav yees rau nej saib thiab na cov phooj ywg na. Tsis hais nej cov nyob rau sab no los yog sab tim ub yom, nej kuj nug hais tias cas pheej pom wb kiag tsheb, yog tias wb mus qhov twg rau qhov twg no los wb kuj lam qhia qhia rau nej paub na yom. Tab sis tshwj xeeb tshaj kuj yog cov phooj ywg nej nyob rau sab kuv kuj npaam na, nej yog cov peb ib txwm nyob ua ke, noj ua ke thiab sib caum ua liaj ua teb nyob ib zej ib zos, nyias mus nyob nyias txawv zos xwb, txawv moos lawm xwb yom. Ces nej kuj txhob xav paub hais tias niam laus koj mus khiav tsheb thiab koj mus ua hauj lwm zoo li cas li cas no na yom. Ces kuv lam yees me ntsis no nej saib vim tias kuv twb pom teb chaws no zoo zoo nkauj thiab ntxim nyab tau huab cua txias txias kaj siab kawg li, kuv thiaj li lam yees no nej saib xwb. Yog tias ib chim wb ho mus nqis khoom tej li cas los kuv mam li tso rau nej saib dua na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ces peb mam li ho sib ntsib nyob rau lwm daim na. Tshwj xeeb tshaj plaws kuj yog kuv cov txheeb cov ze cov ib txwm paub yus yom, lawv kuj xav xav paub thiab, yog li ntawd kuv thiaj li tso xwb. Yog tias tus nej ho tsis paub, nej ho hais tias tsis paub tsis nyiam no los nej kuj viaj mus xwb yom, txhob xav li cas na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus cov pab txhawb nqa kuv na. Peb yog tib neeg nyob ces txawm li cas los xij os, thov kom peb Hmoob sib txhawb Hmoob thiab thov kom peb sib hlub xwb os. Txhua leej txhua tus ua tsaug rau cov pab txhawb nqa kuv na. Cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej twb pab pab txhawb nqa kuv los lawm, kuv yeej tsis nco yuav nrauj nej tej txiaj ntsim na yom. Zoo nkauj li no na. Peb mam sib ntsib dua nyob rau ib chim, yog tias li cas los kuv mam yees rau nej saib na.